Okay, terima kasih uhh Ina Rebecca ti udah macha ayat nya tadi iya nya ari ayat ari bacha kitai pagi tu iya nya ari uhh nama nya ari Genesis bagi dua ayat enam sampai semilan. Okay. Lalu enti kitai meda dalam Genesis tu tang sebedau nya mai manah kitai besampi. Allah Taala kapai kami aku nemu Tuhan. Maya ku ngajar tajuk tu Allah Taala engka bisi pahaman kami bisi kurang kelebih agi bala Allah Taala iya nya orang dalam gereja tu diatu tu Tuhan ukai orang ke bumai tang beri meh aku Tuhan penemu ari nuan awakka aku Allah Taala ulih mai ajaran tu Tuhan enggau chukup uhh terang pia meh awakka chukup diperatika kami nya lah Allah Taala. Take over from me Lord use me for your glory especially Lord asai Lord madah sida pasal umai Tuhan nyediaka tanah ti manah. Terima kasih apai laban Tuhan Allah Taala pinta kami dalam nama Jesus Tuhan ti penebas kami. Amen. Lalu diatu aku deka becerita pasal umai au. Jadi kelia ti kitai meda dalam gambar nya terubah Allah Taala ngaga mensia. Iya ngaga Garden of Eden. Iya udah ngaga semua utai, iya ngaga Garden of Eden enggau semua chukup jelu dalam nya. Lalu mega iya nyediaka semua buah-buahan ti diempa mensia. Mensia nadai nanam tu. It's free. Alright. Laban Allah Taala ka ka begulai enggau kitai mensia, lalu awakka kitai mensia ulih enjoy utai ti gaga Allah Taala. Tang, ba tengah-tengah kebun nya digaga Allah Taala siti kitai meda tadi nya, the tree of life ataupun kayu ti meri pengidup ngagai kitai. Lalu siti agi kayu ke kayu bepenemu tang deka nemu pemanah enggau penyai. Ka penemu pemanah enggau penyai. Nya Allah Taala madah, anang kita makai buah tu, pia laban enti kita makai buah tu kitai deka mati. Nya udah digaga Allah Taala lalu ukum iya ari pun kelia sampai sehari tu enda ulih diubah. Nya terubah iya Adam enggau Hawa enjoy makai buah. Seduai nadai betanam tang bisi ja nama utai ke empa bisi. Au Allah Taala udah nyedia seduai iya. Jelu-jelu bisi okay. Tang enda mukai-mukai maya kuasa Sitan datai lalu ngemelika seduai laki bini iya. Lalu madahka bisi seduai ni makai buah tu, nadai kami ti makai tu, Tuhan madah kami mati. Oh bula, ku iya, nadai kita mati. Laban enti kita makai tu, ku iya, kita ka baka Tuhan. Kita mayuh penemu. Meh nya penyumbung datai ba kita mensia. Oh, aku ka baka Tuhan, awakka aku mayuh penemu. Nya alai mensia makai nya. Terlebih agi kitai ninga cherita Hawa ngambi ari iya, lalu ngambi buah nya lalu beri ngagai Adam. Adam mega nitih. Udah nya seduai iya lalu nemu seduai iya salah. Okay. Maya Allah Taala datai nanya seduai iya. Okay. Terubah iya nanya Adam, Adam madah Hawa, Hawa madah ular, Sitan. Nya meh udah bisi penyumbung neh. Kitai nya ngaku penyalah kitai empu. Orang ke sumbung enda kala ngaku diri empu salah. Orang mega salah. Nya alai ku Tuhan madahka Adam, munyi ku utai cut the story short. Nya alai Allah Taala madahka Adam, Adam ke laban nuan enda ngasika aku Adam ku iya. Diatu ku iya, ba tanah tu aku iya nyumpah curse tanah au, ba tanah tu meh ku iya nuan deka bepeluh bulih ke pemakai. Okay, ba tanah tu meh ku iya nuan deka bepeluh. Ulah ke makai. Reti iya tadi nadai agi buah-buahan agi debai laban nama kebuah seduai iya udah nya di halau ari Garden of Eden. Oh laban seduai enda nangi ke Allah Taala. Nya alai seduai iya udah Allah Taala nyebut nya mina ba tanah tu meh nuan deka menghasilkan tanah tu dengan peluh kamu sendiri. Iya nya alai seduai dibuai ari Garden of Eden. Ya seduai dibuai ngagai Garden of Eden. Nya alai diatu bekeni ko chara mensia diatu. Buah-buahan free udah nadai. Alright. Nadai makai free agi laban ari dosa kitai. Nadai Allah Taala agi enggau kitai laban Allah Taala udah jauh ari kitai. Nya alai mensia mesti ngiga pemakai. Ari ni nama nya ngaga ngiga hasil ari ari tanah nya. Awakka maksud kebuah kerebak sida empu diatu nadai free agi. Okay. Begini ku sida ngasilka kebuah tu. Enti kita meda konteks diatu. Keni ku kitai nyediaka tanah kitai. Orang ke bumai. Penemu kitu jarang kitai bumai ditu. Melain ke ari uhh bini tan ne kami semua mula kitai sebut reti bumai mega. Sida Pak Ona ya. Kalau kita sebutkan untuk apa menyediakan tanah untuk tanaman kita tahu apa maksudnya ya. Okey. Yang kita dia tu ngiga tanah no bumai. Tanah no kitai bumai nya terubah ya mesti ka subur. Betul? Nya alai orang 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 tuai enti sida ka bumai sida milih tanah ke manah. Enti kelia sida beriba. Beriba maksudnya mereka potong kayu yang besar-besar hutan ya. Kena itu chukup subur kalau di diusahakan ya. Nya alai enti ataupun pengerang kumbai kitai nama nya uhh temuda ke lama ti baka kami menu ili pedih amai kan igan dok bumai. Yang penting enti kitai meda madang melai ku kami ke tuai tapi ngadu ke nya chukup pedih nebas nya tang padi manah. So kita kita ngiga dini enggau kitai bumai nya mesti ka tanah ke subur. Dan untuk tanah subur tu kita mesti berusaha dengan cukup gigih. Correct ka? Did I use the word gigih? Correct ya? Berusaha meh kitai. Enti kitai madang belai aku nan kala enda kitai bumai. It's very difficult. Okay, madang belai aku ingat agi nebas kelia kami menu ili kan. Ti tengah hari pia aku ruku deh. Kena iya. Tang pagi, au pagi hari udah pasah berembun dia baru nyamai kitai ngusai ke. Au apa agi enti kitai berimba neh. Okay yang satu. Kitai udah tetemu ke tanah ke manah, kitai mesti usaha untuk clearkan tanah itu. Ya untuk apa untuk uh, siapkan untuk di apa diusahakan. Alright. Okay, uh, yang kedua tadi menyediakan tanah endur kebun. Okay. Kedua iya, kitai mesti pilih benih ke manah. Enti benih nya enda manah, maka utai tuayan kitai pun enda manah. Baka diatu enti kita nemu laban kita tu biak mega. Enti kita nemu utai ke sebut aku, enti kitai ka nanam tanah ke tanah ke manah, padi ke manah, mesti benih ke manah. Enti kitai ka nanam makai makai padi bario, diatu padi bario chukup famous, kitai mesti bulih. Nama nya ke chemai bario ke tugin ataupun kumbai kitai padi bali. Siti padi nyamai orang bajung orang tunga ke nama nya tunga ke semunjan kami dia kami ko makai padi ras semunjan ba umur tang diatu dah kurang. Iya nya siti mega beli ku ingat ku di nama nya di Lachau kumbai sida iya padi rengut uhh nama nya eh keladi. Bini ku berapi da baruh am, aku datai udah rasa harum nya, aroma asi nya. Tapi ingat, ham nya kamu tanam dengan benih yang betul. Enti dek tanam padi bukai lain nya, ni deka nyadi padi padi nya padi semunjang ataupun padi balik uhh keladi enggai oh. Mesti benih yang baik. Begitu juga kalau kita tanam buah-buahan. Okay. Enti kitai nanam semua jaku diatu, aku diatu aku meda kitai selalu enti bisi makai buah ke manah. Oh sayau bi galau ku biji nya ka tanam ku nepia eh. Au terlebih agi baka aku ngasai ke siti buah aku aku ke nya aku meli sigi buah buah bawang ari ari Kenawing. Nyadi kurang meda ke aku beli beli uncle beli tu nyamai enda buah tu enti enda enti enda beli mayuh. Rugi nuan tapi aku bedau asai ke iya. Beli ku 2 igi. Beli ku 2 igi bai ku pulai ngagai rumah, dia bini ku muka aku enda nguna amai chukup chukup nyamai. Au tapi aku duka cita maya nya aku ukai orang betanam nadai nyimpan leka iya. Mina leka tu aja meh dara tanam kitai baru buah kitai manis. Tang enti kitai nanam buah mawang ke masam, masam lah iya. Ok nya kitai mesti nemu benih ti dipilih kitai nama benih ti dipilih kitai awak kitai bulih hasil ti nya manah. Ok nya alai kitai mesti benih bulih pilih dalam nama dan Luke bagi tiga ayat 43 ngagai 45 iya madah pilih benih benih ke manah mina benih ke manah ke ngeluarka buah ke manah. Pokok iya dikelala ari hasil buah manah nya. Okay. Sekali umur aku jadi enggau bini ku bumai. Sekali aja. Mija dalam taun 80 maya anak aku lumur dua ada. Lalu maya nya kenua iya challenge meh diri. Kala bumai eii aku orang bumai aku. Nyuh ka minum bumai. Kau ngitu Iban ni enda kala enda bumai. Ha bumai tu ata entu. Au. Ngam ga meh nya ba Batu 18 bisi aaa ibu ku bisi tanah. Batu 18 ni kitai nemu diatu Batu 18 endur fisherman nama nya ba jalai nya aaa Mister Tan nemu. Dia betul-betul dia umai ku. Bumai kenua iya dalam bisi dalam lapan pajak. Ataupun enam pajak aja, enam pajak au, nadai lapan, enam pajak. Nemu enam pajak ke enti sepajak eh enti seka 10 pajak. Tang ku mina bumai enam pajak aja. Tang tanah nama nya ku kitai rumput nya chukup deh semua iya. Au. Meh nya aku ingat laban aku ngaji orang tau. Ooh nama iya pun munyi ku madah tadi. Au baka sida melai semua nya tebal mai. Udah ngintu udah semua udah nya, lalu tanam ke padi ke manah. Aku madah kita nih, chara kami Iban madah nya manah. Apu ku nuan wai, mesai pala pelalong pun nih. Manah padi ke nya nih pia eh. Amai ke nya meh. Au mesai pala pala nya kati ku nyebut pelalong pun nih. Okay. Nya alai kita madah tadi tanah ke manah ngasilka nama hasilka buah yang manah. Amat kitai chukup puas. Hari enam pajak nya aku ingat keno bini ku bulih padi 11 guni nemu guni guni ke mimit eh guni pantai guni gula kitai. Bayangkan hari enam pajak. Okay. Dua taun keno bini ku makai padi nya. Enda habis. Musa ni meh nya uhh misal ku laki uhh Niong enggau Gary nombor dua. Ke nya mayuh ba kami ti. Nya alai utai ke disebut ke ditu iya nya ari tanah ke subur enggau benih ke manah nya meh ulih menghasilka tanaman kitai ya. Nya meh ulih menghasilka tanaman kitai. Okay the next one. Nama utai ti ditanam kita meh diketau kitai. Galatian Galatia bagi 6 ayat 7 sampai 8. Dia kitai macha ari pun tadi. Anang kitai ulih nemulaka Allah Taala. Allah Taala ke deka nemu kitai ari buah ti hasil ari pengidup kitai. Ke nya ba padi ti diau. Enti kitai makai buah ke manah, buah ke nyamai, ooh tu tentu Musang King ataupun ti tadi tu apa kena aku nemu nyebut. Orang ke nya nemu lah diatu. Okay. Sida ngelala buah nya nama ari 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 nama jenis buah nya tadi. Betul dah ba una ya? Ari kitai makai iya, sida udah nemu oh tu Musang King. Oh tu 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 oh. Tentu tu pun tu pun manah. Ya. Kingat ke neh. Nadai pun kena manah ngeluar buah ke manah. Enti buah nya manah nyadi tentu pun iya manah. Ya. Pun iya enda kala berubah ngeluarka buah ke manah. Tang enti kitai ngah makai buah nya masam kin ke deh. Aku bisi ba pun ku diatu ba ba kebun ke nuai ibu kita. Bisi siti pun bawang. Maya buah sebab li li lan lenap ne. Pun iya meh. Lenap. Alai buah bawang. Nemu ba nadai orang ka makai. Masam. Ujung-ujung nama menyadi? Lalu dipangka nita luka aku menua. Pangka nita nama diatu nadai agi iya. Nyu nyadi bumbu dah labuh. Nita lah nulung ku muai. Ukai aku. Chukup masam cuk. Nadai deka makai nya. Patut ku meda ke bini ku nama tu nyin ucap pun tu nadai orang ngambi buah eh. Paduhal. Masam. Nya alai kitai nemu pokok iya enda manah. Ai tu meh kitai nemu au buah iya ke manah. Iya buah ke manah. Kitai nemu pokok iya ke manah. Okay next one. Hasil ketau kitai begantung ba cuaca, betul. Enti kitai ka nemu hasil ke tanaman kitai, orang ke betanam padi ataupun orang ke tanam buah-buahan, iya nya has kitai hasil iya tepulai ke satu pada cuaca. Okay, cuaca ujan ke atau cuaca panas. Bini ku selalu madah ke aku, ah diatu ke panas tu ke japat buah buah sawit tu mansau amai. Enti bisi ujan mimit lalu panas cepat mansau sawit kitai. Nya alai tanah kitai atau buah keluaran utai tanam kitai betul-betul bepanggai ba cuaca. Tapi diatu bala menyadi ulih kitai bepanggai ba cuaca ka. Kumbai orang climate climate change nya. Kitai harap-harap ke bulan tiga panas paduhal bulan tiga udu agi ujan. Nya empai lama. Orang kitai ngasai ke bulan tiga empai lama ne. Cukup udu ujan sampai banjir. Tang enti nitihka kelia, enti nitihka jadual ke temu kitai ari bulan tiga nadai ujan. Ujan iya nya bulan berapa nemu kita maya tengkujuh kitai kelia? Iya nya maya bulan 10, 11, 12. Nya ku mai ke maya tengkujuh. Ku mai kami landas season. Kitai Sarawak, kitai Malaysia bisi dua season, landas and landas season is panas ya. Kati ko tengkujuh meh tengkujuh how do you say that the season we have two season only in in Malaysia right. Tang diatu kitai enda ulih arap ke cuaca nya. Beganti. Kadang-kadang kitai meda oh enti buah kabang mesti lima taun bebuah sekali nadai diatu. Kadang-kadang buah kabang iya ka buah buah enggai buah enda. Kadang-kadang buah bala taun tu buah ga taun nyin. Bukan nya barang utan. Kitai madah oh tu ke maya iya diatu anang arap kita. Kadang-kadang eh kitai ngumbai nadai ti meda buah pansut. Diatu kitai enda ulih bepanggai ba cuaca agi ari kitai betanam. Okay. Lalu pia mega hasil iya kitai ka bulih mayuh munyi ku madah tadi iya nya tanah ti subur. Okay. Ari tanah ti subur baru buah kitai nama nya tanaman kitai manah. Lalu ke ti empat ari pengerajin kitai mesti ampu. Tanah subur utai bisi da tanam tang ti kitai buruk kini deh. Buruk jaku tu nyebut rajang malas tau enggai ke kumbai kita buruk nya anchur. Kaya nya eh malas. Au. Uji kitai meda diatu ba orang di rumah panjai orang ke orang ke betanam betupi kadang-kadang nya gaji sida besai ari kitai kerja perintah. Uh malu ku mandingka gaji ku enggau sida iya. Okay utai tu ulih sida iya. Aku bisi ninga dalam radio orang ke betul-betul berusaha ke sawit sampai sawit ukai ukai estate eh iya nya usaha sendiri punya sampai 10 tan ulih. Berapa nya pulai ke duit kitai? Ha? Hampir 10,000 nya. Gaji kita orang kerja perintah berapa? Ulih kita banding enggau nya? Tang yang penting sida iya rajin. Berusaha nemu chara betanam, nemu milih utai ke ditanam, nemu utai ke patut di dikena sida iya ngemanah tanah sida tu belajar. Orang nya utai ke dipeda kitai ba ba ditu. Pulai ngagai ajaran kitai secara rohani iya. Secara rohani iya kitai nemu au kebun nya tadi ti gaga Allah Taala nya betul-betul nunjukka ati kitai. Okay, ati kitai tu lah ke tanah. Enggau pengidup rohani kitai. Laban senama ti ke tanam kitu, nya meh pansut. Betul ya? Nya alai kitai mesti baka reput tadi. Sediaka ati kitai enggau chukup pintu kitai. Ati kitai meda ati kitai bumai kitai mesti ke lepas, clear tanah nya, tunu kitai, siapka enggau benih ke manah. Baka nya meh ati kitai. Kitai mesti nyediaka ati kitai. Baka ni ku kitai nyediaka ati kitai? Iya nya kitai mesti muai semua rumput-rumput ti jai ti mai kitai bedosa, ti mai kitai ngereja penyalah. Semula jadi nya meh dalam ati kitai, dalam jiwa kitai. Mimit kitai rindu ngereja utai ke baka nya. Okay. Tang Allah Taala madah siapka ati kitai. Kupas ati kita. Clear the plot of land that is your heart. Awakka kitai subur dalam pengidup rohani kitai. Udah nya kitai mesti milih benih. Nama utai ke tepu ngagai kitai. Au benih nya. Okay, enti kitai nepu iya mangah, benci, pengujung nama? Munuh orang. Enti kitai mungkah dalam nyin ke pengingin tubuh, au ke rindu ke hiburan enda terkontrol nama penyadi iya. Ok. Commercial police bisi ditu, commercial commercial crime police nama pengujung iya? Nakal orang. Au ati pengin ati kita ke rindu enggau orang ooh munyi ku utai high enjoy kini penudi iya kita bulih ngagai negatif. Utai ke ditanam kitai ba tubuh kitai mesti iya ukai utai baka nya, ukai elemen nya. Iya ke tanam kitai ba pengidup, ba tanah ba ati kitai iya nya Jaku Allah Taala. Jaku Allah Taala ke mai kitai pemaik, ke meri kesuburan dalam pengidup kitai. Okay, enti ati kitai subur benih manah ti ditanam Jaku Allah Taala, maka iya akan ngeluarka pengidup kitai ke manah. Ya, iya deka ngeluarka pengidup kitai ke manah. Tang enti utai ditanam kitai nya tak pengidup ke lama, oh, iya nya enda sigi umai kitai ke lama, enda dibuai kitai, enda di enda dipensiang kitai, enda di-clear kitai, oh, enda kitai ngasilka pengidup kitai ke jai. Okay, nya pia. Okay. Mesti benih ke manah ti ulih mansah mansutka pengidup ke manah ari pendiau kitai. Aku ingat, aku mega ukai orang terus nyadi orang Kristian. Ari aku meh kelia dalam pengidup aku meh chukup enda senonoh. Awak aki meh nemu, awak baie. Aa baie nemu pengidup aku. Aa enti bisi ditu aku ka nusui awak ke nanya amat ke enda enti pengidup aku kelia. Okay, tang diatu aku udah berubah. Nama kebuah? Utai ke lama semua udah aku buai. Udah aku tebang kayu-kayu ke jai. Buah bawang-bawang ke masam. Au rumput-rumput ke ngachau udah aku tepas udah aku buai magang. Nya alai diatu tanaman aku nya jaku Allah Taala ti dalam pengidup aku. Awak kirai menghasilka pengidup kitai ti manah. Au ti uhh nama nya uhh enda ngelaban peneka Allah Taala. Dalam Ti kedudi tadi enggau iya nya hasil kitai. Betul. Hasil kitai nya tepulai munyi ku kitai bacha tadi iya nya tepulang kepada cuaca, maka sekarang kitai enda ulih idup nitihka cuaca. Nama cuaca idup kitai? When my mood good, I'm good. When my mood no good, I'm no good. Meh kitai mudi au. Ati ku okay, ooh ati ku ba gerija kitai gejuk ku muji Allah Taala. Tang ti udah pulai, lain meh cherita nya. Ti udah meda utai bukai. Berubah. Pengidup kitai ukai tepulai ari cuaca pengidup kitai. Ukai tepulai ari cuaca pengidup kitai. Yang kedua tadi madah uhh cuaca ukai tepulai ngagai tanah ke subur. Betul. Tanah ke subur yang penting nama tai tanam kitai. Tauka kadang kitai bisi dalam jaku nama nya sempama dalam Matthew. Enti rumah nya ke udah kosong, udah dituchi, udah dilap, okay udah dimop tapi nadai pengundi, sapa diaga? Eh. Nya alai kitai mesti pasti bisi orang empu rumah nya. Tang anang salah, anang ngasuh pengawa ti pemetang empu rumah nya. Nya alai kitai meda dalam cherita Matthew nya. Lalu kitai udah nuchi rumah nya semua tang tinggal. Sitan udah rari rumah nya. Oh ku iya manah kitai pulai ga rumah kitai suba ka depan nadai orang dia din. Pulai kin baru kitai. Nya iya lalu mai pangan iya tama ga rumah kitai. Ngasuh kitai teruk agi. Nya alai enti kitai bisi masalah, okay, enti kitai bisi udah nguji, udah nyediaka tanah kitai nama nya ati kitai, pasti bisi Jesus dalam kitai. Nya alai aku diatu, sampai diatu aku selalu nusui ke orang, aku enda pechaya enti ku besampi ke orang, orang nya luput kumbai kitai nemu Allah Taala. No. Okay, enti udah luput nama deh? Bisi enda meri jaku Allah Taala? Okay. Nya alai kitai mesti ajar orang enggau jaku Allah Taala. Alright, baru orang nya ulih subur. Baru pengidup nya orang nya ulih mansang. Okey, ke penudi ku satu tadi ukai ukai begantung ba cuaca, kedua ukai begantung ba uhh nama nya tadi tanah ke subur, yang ketiga ukai begantung ba orang ke rajin aja. Okey, betul kitai bumai kitai perlu ke orang rajin tang rajin enggau betul. Neh. Aku empai lama uhh ba sawit aku nadai orang nulung aku. Uhh I'm so desperate to look for somebody to help me. Okay. Nya alai aku tetemu ke orang ukai aku minta iya empu ka. Pastor ulih pastor aku aku ngereja ke nuan. Nadai salah aku madah ke iya. So aku nguji iya meri iya gaji bulan. Tang orang nya munyi ku ba mua aku tebah manah. Tang pengujung enda penyadi. Okay. Malah. us. Actually to me snack au ngelakar. Gaji diberi hasil tidak ada. Ya. Itulah maksud nya. Nya meh kitai au. Enti kitai enda berusaha enggau betul-betul enggau rajin macha Bible kitai nya lagi madah kitai chukup rajin macha Bible. Anang ngai macha Bible anang that is not the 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 reti kitai nya it is not the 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 reason that you cannot read your Bible because you are too busy. How busy is too busy? Aku mega kelia orang kereja perintah. Aku mega chukup stress meh aku gawa kelia. Tapi yang penting aku mesti bisi masa macha Bible aku. Right. Awakka kitai tanah kitai selalu subur. Ya, awakka tanah kitai selalu subur. Yang last sekali ke yang penting kitai bisi pengandang. Okay. Kitai bisi pengandang. Di dalam bahasa Inggeris madah what is important in your Christian life is hope. Iya your hope of glory. Nya kitai orang Kristian nyadi pengidup kitai yang penting kitai bisi pengandal, bisi pengharapan dalam idup kitai. Barulah kitai ulih menghasilkan buah iya belipat. Belipat nemu utai belipat kitai neh, ya multiplying, ya belipat ganda. Kita ke kala kala kadang meda orang Kristian ti chukup rajin ngereja ke pengawa Allah Taala. Oh, macam-macam lah utai ti kereja iya. Aku ingat pangan aku siku, sorry aku I don't mean to bejaie orang but I just want to give example. Okay. Maya ba gereja laban iya deacon ngena tie, ngena tie, KC, ngena tie gamis agi kelia. Wah, iya tu lah selalu ngambi orang datai. Tapi maya pengawa iya ti patut dikereja iya, iya enda dikereja iya. Iya enggai. So hari ni kitai judge iya. Hari iya ngena tai ba kereja ataupun ari pengidup iya. Allah Taala madah, Anang kita ngemelika aku, utai ke disebut menantu ku pedis sebut iya tadi. Anang kita mempelitaka aku, anang kita ngemelika aku. Aku nemu. Ya, hasil ari nya ke buah iya dipeda kitai. Ukai pengerajin dia, amen. Ukai pengerajin orang nya tang buah ti pansut ari iya. Dalam Galatian bagi bagi lima ayat 22 ngagai 23 nama ku iya? Galatian bagi lima ayat 22 ngagai 23 24. Bisi udah nemu? Okey. Uh, uji nak maca kita cuk tidak cukup Stanley. Can you read for us? You can come here you want or you want to read from there. Itu meh, awak korang dengar megang. Galatians bagi 5, betul ya? Bagi 5 ayat 22 23. The fruit of the spirit. Okey, baca. Mau igau. Bukannya mas ni nak dengar je. Eh, cuk. Galatia 5 ayat 22 sampai 23. Tang buah Roh Kudus nya pengerindu, pengaga, pemaik, pengeliat ati, penyiru, pemadas, penetap ati, penelap, ulih nagang diri. Nadai adat ngelaban utai nya. Terima kasih. Nama hasil Roh Kudus tadi? Penelap, pemaik, liat ati, medas enggau orang. Enda benci ke orang, enda ringat ke orang, enda kepapas ke orang. Nya meh buah Roh. Ari nya orang meda pengidup kitai. Pengidup kitai orang Kristian dipeda orang, ukai diasai ke orang aja tang dipeda orang utai nya nyadi ba kitai. Au, utai nya nyadi ba kitai. Baru kitai nemu berekat kitai belipat-lipat. Amen. Berekat kitai belipat-lipat. Aku ati kami makai kami sebilik makai malam hari dulu. Ah malam hari dulu kami makai bersama. Aku chukup muji Allah Taala aku meda kami sebilik bala anak ku, bala menantu ku, bala uchu ku dia berekat Allah Taala. Nya aku meh kitai hasil. Okay. Buah-buahan ti keluar ari kitai. Ruang bilik kitai. Idup bala kitai. Au. Nya ke ayan ti dipeda orang. Ti behasil. Alright. Dipeda orang. Eh. Bejaku ba orang ke kawin tau. Maka in a, in a marriage. Ha, nama nya orang kawin. Nyadi siku orang dasuh orang meri. Meri nama nya meri jaku lalau. Lalu tu sebut iya. Ku iya, taja aku enda kala kawin pia. Tu utai aja aku. Nya alai orang belakang aku, kati ku ti nemu ngajar kami ti enda kala kawin eh. You get me or not? Melainka orang ke kala ngasai ke pengidup nya. How can you say you are a counsellor if you don't ever experience what you are saying? Eh? Kitai mesti ulih ngasaika nya. Ari ni? Ari buah ti pelajaran kitai. Ari pengidup kitai. Orang meda kitai. Patut enda aku ngagai Sanum ke minta bantu. Ooh teruk itu enda dikit keluarga iya teruk mai. Enda pengidup iya bekeni deh. Okay? Yang penting orang meda hasil nya, buah-buahan nya ti pansut ari kitai ti manah. Au. Kitai meda pendiau kitai iya madah ditu. Ari pengandar kita ke, ari pengharapan kita ke, kita deka bulih hasil nya belipat-lipat. Ke nya meh kita orang Kristian jadi ari hasil. Nama nya hasil dalam pengidup kitai, keluarga kitai enggau pendiau kitai iya nya kitai ke nangika Allah Taala. Kitai amai-amai nya bisi buah ke manah ditanam, benih ke manah, bukai buah ke benih ke manah ditanam ba kitai ti menghasilkan buah-buah ke manah. Aku pechaya nyadi ari utai ajar kitai pagi tu Allah Taala merekat kitai. Okay, kitai nemu walaupun kitai aku nemu kita mayuh enda kala bumai tang ari utai ke diajar ku tadi kita udah picture iya nama reti kumba orang nyediaka tanah endur kitai bekebun ataupun endur kitai bumai. Haleluya. Sampi kitai. Apai kami di surga terima kasih Tuhan ti aku ajar nuan pagi tu Allah Taala. Tuhan awak ku utai ajar nya Allah Taala terang ba kami. Walaupun sekeda ari bala kami Tuhan enda kala ngasai begedi ku chara bumai ataupun bekebun. Tang Allah Taala nyata utai diajar nuan Tuhan. Enti kami bisi Roh Kudus dalam kami Apai, tanaman benih ke manah Allah Taala tentu iya menghasilka buah ke manah. Munyi ke dibacha kami Tuhan ari Galatia bagi 5, 23, 22, 23 Apai. Pengidup kami mengasilka penyayau, Tuhan pemanah, sabar, manah ati, nelap, ukai Tuhan pengidup ti benci, ringat, enda idup kurang. Nya Allah Taala tulung kami Tuhan awak kami Allah Taala selalu idup mengasilka buah-buahan iya buah Roh Kudus dalam pengidup kami. Terima kasih ke jaku nuan Apai. Laban tu Allah Taala pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Kristus, Tuhan ti penglepas kami. Amen.